Rasa lesu tan kaharan. Inggih, wantah mapawiwit sangkaning rasa lesune sane kalintang, nika sane banget karasayang. Dening bedah tan sinipi. Napi malih kadulurin punika antuk rasa bedake sane nenten gigisan. Makyun gelis mangguh desa. Sane wenten ri sajeroning pepineh I Raja Pala, pangenggalanipun manggihin punika pradesane. Mawinan ipun mawali. Wantah nika raris sane dados jalaran mawastu ngincegang pisan I Raja Pala ipun mawali. Pajalane sawat gati. Sampun karasayang antuk dane Raja Pala, sampun joh makadi pajalanipune. Tan wenten desa kapangguh. Sakewala diastu sampun joh I Raja Pala majalan, nanging nenten pisan kapanggihin punika wenten desa punika sane kacundukang. Nuli ipun mararian. Ne mangkin kocap rumasa letih pisan I Raja Pala, kenyel karasayang antuk dane, nuli mararian mangkin I Raja Pala. Mateduh ring beten bingin. Rikalaning I Raja Pala mareren wantah ipun ngetis ring soring punyan kayu bingine. Dahat atur. Kapikanten antuk dane Raja Pala punika, carang punyan kayune dahate ngrembun wiakti atub pisan kapikanten. Ngicalang lesu ring manah. Sawireh punyan bingine punika kalintang atub pisan, ngwetuang rasa tis ritatkala I Raja Pala mareren, nika mawinan raris lega wiakti paidepanipun I Raja Pala. Gelisang punang carita. Inggih. Ne mangkin jagi pacang gelisin titiang antuk nyaritayang daging caritane. I Raja Pala mamargi Caritayang makadi punika pajalan danene I Raja Pala. Saget ipun mamangguhang Di sesubane Raja Pala nglanturang pajalan danene, jeg sagetan punika wenten sane kapanggihin. Taman linggah saha asri. Yan sane kapanggihin antuk dane I Raja Pala, wenten punika tetamanan sane kalintang jimbar pisan. Wih. Dewa Ratu Agung. Kalintang luih pisan ngayun-yunin ri sajeroning pakayunan. Bungane mawarna warni. Napi malih tetamanane punika kapayasin antuk sakancan bungane sane maplegendahan pisan punika warnanyane. Pada kembang Rikalané punika naler sakancan bunga-bungané rikanjekan mengpeng kembang, makasami bungané punika ngampehang ambu miik sané kalintang ngalub pisan. Telagané asri melah. Réh sakadi asapunika indiké mawastu, telagané punika kalintang luih melah pisan kakantenannyané. Bungan tunjung mayasin. Napi malih kadulurin antuk sakancan bungan tunjungé sané wénten mapanta-panta irika mayasin kawéntenan telagané. Katon ditu Nénten ja sué indiké sakadi asapunika, né mangkin jeg sagetan wénten punika sané kapanggihin. Mapanyengkar sarwa puspa. Kapanggih tetamanané punika sakadi kapayasin antuk sakancan bungané sané maplegendahan pisan punika warnannyané. Jeraken tingkep. Yes!